Karbi aman kepadam Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi aman kejo Litsong Rongphar netum chechakche. Chechakche, chechakche. Karbi aphan longlok kejo Litsong Rongphar aphan netum chechakche. Chechakche, chechakche. Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar hai hai. Hai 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 hai. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar Karbi Anglong arat pen boycott nangji ma? Litsong Rongphar down, down. Down, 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 down. Litsong Rongphar down, down. Down, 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 down. Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Karbi aman kejo Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Karbi aphan kapinrem Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Karbi aman amen endong pen amethang aphan sindra le kachi Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Ingcham songja nangne. Nangne, nangne. Ingcham songja nangne. Nangne, nangne. Ingcham songja nangne. Nangne, nangne. Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar down, down. Down, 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 down. Litsong Rongphar down, down. Down, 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 down. Karbi aman kejo Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Karbi aman kejo Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Karbi aphan kepatherak Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Ibu pen amen endong pen amethang aphan sindra le kachi Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar down, down. Down, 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 down. Litsong Rongphar down, down. Down, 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 down. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Itum kachesong nangkok ke Karbi arat chini-iklo. Non hajong ladak Litsong Rongphar japon pen Diphu rongsopi along PGR, VGR election, eviction nangji pu labangso aphuthak pen alanglitum dharna dolo. Bangso dharna kedo ahut alanglitum keklem kedam asai isi hini kechokche ajok nelitum theklong. Kachesong abangphu atum aphan nelitum thang pudun ingtungte kachesong abang chesong me, sitame kachesong pu ahut amethang aphan sandal alek amethang aphan chipuvet pu abang nelitum pudun ingtungte sitame Karbi amen endong pen Karbi pu pensi katherak pu amethang lasonsi kaningje. Karbi pu pensi ne sandal alek kachi-i, sandal alek kachetheng, sandal pen kachetheng lason nelitum theklong. Lasi amethang aphan chethengvet nelitum pudun ingtungte sitame Karbi pu amen pen amethang aphan sandal alek kachi-i, amethang amahang sandal pen kachetheng lason abangke kedo-an a-Karbi atum aphansi man kepadamlo lake. Nonglo kejolo lake. Lasi lason alangli keklem kedam itum dak nelitum chechakche, lake nelitum party atum pudet pu alam ta kali, Karbi as a whole, Karbi society atum masi labangso alam chechakche. Nanglitum chesong pen no, nelitum man peng nangpiji sitame Karbi pu aphan amen enlor pen nanglitum lason man peng kepadam. Karbi pu amen enlor pen nanglitum sandal alek kachi-i, sandal pen amahang kachetheng lapu abangke Karbi aphansi nanglitum nonglo kejo. Laso apotsi parlisi kedamtang Korkanthi homosti along CM interaction program pangchenglo. 11 tarik arni bangso CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang haladak alangli lamthe, alangli lam ningje ahut, bom ahut alangli kipu abang le pulo. Lason kachesong abangke lake amethang aphan sandal alek kachi-i, amethang aphan amahang along sandal alek chetheng adet, lake kopi ahutlo lake. Lason chokche pusi pu. Alangli kipudam abang la pulo, je lason sandal alek ki-i ahut, kepa-i ke koson ahutlo. Komane jongsi chonghu chonghi, komane jongsi mek langno, nu langno, lason kachoklem aphan kabisar ahut. Lapuson ahutsi, lason asai abang kedeng titi. Achu koi longpo bate la sandal alek ki kepa-i mate sandal pen ketheng pusitame lake kam akeme kalidet lake. Lake hala kanghu kanghi mate mek langno, no langno keklem atum aphansi lason keklem titi. Sitame non abangke Karbi pu amen pensi methang aphan amahang along sandal pen chetheng eret, sandal alek chi set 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 pu abangke lake Karbi aphansi labangke nongno kejo. Laso apotsi kedamtang CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang sitame labangso alam abang chepaklang. Eson pen pudam la pulotangte Dorsing Ronghang kaningje alam ta matha meme. Athema lason amahang chetheng eret pu abangke komat atumsi chethenglo lake. Aphu mesen atum abangke lason abangke pudam la pulotangte chethengthe. Jongsi matha mesen mate kecharli kedo lapen amethang atumsi jongsi songja binong pu kechepu atum jongsi lason amethang aphan, amethang chotche non Karbi aphan amen endong pen jongsi lason chetheng eret pulotangte lake Karbi aphan, Karbi society aphansi labangke nongno kejo. Lapen laso alamsi ke MLA Dorsing Ronghang sitame kipuchot. Lasi nanglitum jongsi lapuson klembom melang pulote nelitum Karbi Anglong arat ke kadokave ta nangkroidunde lapen nangchechakdunde. Lasi kadokave Karbi arat aphansi nanglitum diya chohang nang. Athema nanglitum labangke Karbi society aphansi nanglitum nongno kejo. Lapen anparta alanglitum pu la CM interaction program aphan lake political program si kipupu. CM a-program mate CM interaction program lake political interaction, political program kali lake. Nanglitum ta chini, labangso CM interaction program ke lake atok ano dampo haladak officers atum pen danglok, dak secretaries atum kadokave haladak dampak pensi haladak aphansi kopisi akenangsot ma, kopisi kenang ma development hala aphansi bangso interaction a-program kibidam. Haladak adim along masi kenangsot prodang de hadak masi action enpo dak masi implement det titi. Nanglitum ta chini hala arnisi interaction program dodet pen kaprek next arni abangke haladak bus nangji pu haladak arat atum kemang pen next arni abangke haladak bus sitame piphit. Lasi kopima kadure halahai ke study aphansi CM interaction program kibidam. Ladak political program kali lake. Lasi lahai pen nanglitum pamanghu nangne Karbi arat aphan. Lasi Karbi arat aphan nanglitum bangso nongno jur-et pon nanglitum diya chohang nang labangke. Lasi nanglitum methang aphan nangli ning hanglo jongsi nanglitum cheklem pulotangte. Ta Karbi amen enlor pensi ne Karbi pu pensi ne mahang along sandal pen kachetheng. Karbi pu ajoinesi ne sandal alek kiji pu abangke netum nangkroikre lake. Athema lake Karbi society aphansi lake kapinrem pinak. Lasi